Ahora ¿Ahí? sí. Al revés, no lo va a poner al revés. No. la posición. Se encastra allá abajo. No, eso para tenerlo nomás. ¿Qué es? El tipo. Recuerda los malos momentos, boludo. No, boludo, la traba para acá. No, yo me acuerdo que una vez se rompió en aquella no, esto. tiene. Y pasaba la serie y se iba traba este, acá y traba el otro. Se cortaba la corriente ahí. ¿Entendés, Iván? Sí. Y ellos lo revolvió a la mierda, no se lo esperaba luego. No, vamos a filmar porque capaz que se me hizo caro.